Сыктывкарса пенсионеръяс мӧдӧдчисны кузь туйӧ. Куим лун чӧж найӧ кутасны кывтны ю кузя Лӧкчимдін — Кӧрткерӧс — Маджа маршрутӧд. Ставнас походӧ мӧдӧдчис 40 турист. Накӧд аддзысьліс Анастасия Тюрнина. Сыктывкарысь гӧсьтъясӧс Кӧрткерӧсса культура шӧрин дорын паныдалӧны сьыланкывъясӧн, а туристъяс дыр оз мӧвпавны и заводитӧны йӧктыны. Пырысь-пыр гӧгӧрвоана, водзын куим гажа лун. Сэсся котыртысьяссянь чолӧмалӧм да туйдӧмъяс. Унджыкыс воисны турпоходӧ медводдзаысь. Маршрутыс кык вонын ӧткодь. Сійӧ ми стартуйтам посёлок Усть-Локчим, от устья реки Усть-Локчим, сэні зэв мича пос посёлокыслӧн. Вот. И кывтам увлань первой Маджаӧдз, сэсся Маджаас узям ӧти вой, и сэсся Маджасяньыс Додз сиктӧдз. Айму вӧсна Ыджыд тышын погибнитӧмаяслы памятник дорӧ дзоридзьяс пуктӧм программа серти быть вӧчӧмтор. Кӧрткерӧсса Победа парк паськӧдчӧма важ пристань инын. Сэтысь война вылӧ нулісны сиктсаясӧс. Фотосессия бӧрын Лӧкчимдінӧ. А тані берегын ыджыд ӧдӧн мунӧ дасьтысьӧм сплав кежлӧ. Водзмӧстчысьяс чукӧртӧны катамаранъяс, посёлокса аньяс лӧсьӧдӧны ӧбед. Бипурын дасьтӧм борщ ёна чӧскыд, висьталӧны туристъяс. Вкусно. И тшӧтш тані берегса кухня дорын сьылӧны гитара да гудӧк улӧ. Песенка знакомая и мотив простой. Ой, ой, как ты мне нравишься, ой-ой-ой-ой. Тайӧ лыбӧдӧ став пытшкӧс сьӧлӧмсӧ вылӧ, прямо сэтшӧм мыйкӧ настроениеыс лыбӧ. Кыланныд, сьылӧны, сэні йӧктӧны, миянӧс сэтшӧма бура вочаалісны, мыйкӧ сьылӧмӧн, частушкаясӧн сьылӧмӧн, в общем, неожиданный сэтшӧм приём. Нина Тарабукина Сьӧдкыркӧтшысь, а ачыс чужлӧма Лӧкчимдінын. Кыдзи сӧмын тӧдмалӧма сплав йылысь, пырысь-пыр шуӧма волыны, чужанінсӧ видлыны да пырӧдчыны спортлӧн выль сикасӧ. Наобум, можно шуны. Окота и всё. А нинӧмысь ог пов. Колӧ ставсӧ видлыны водзӧ. Том дырйи, конечно, и пыж вылын катайтчылім, быдлаын и бергӧдчылім пыжсьыс, и ставсӧ. Сійӧн ог пов нинӧм. Мый лоас, сійӧ лоас. Ставыс лоас бур. Тані арлыдам медся винё, водзмӧстчысь да повтӧм туристъяс, а турпоходыс — дзоньвидзалун бурмӧдӧм да чужан мукӧд тӧдмасьӧм. Сплочённость, знакомство. Ӧтувтчӧм, вӧрзьӧдлытӧм инъяскӧд тӧдмасьӧм, мича вӧр-ваӧн нимкодясьӧм, ю кузя лэччӧм, сы мында выль тӧдмасьӧм, сьӧлӧм кылӧм. Ставыс тайӧ коляс дыр кежлӧ сьӧлӧмын. Мӧд во нин республикаса правительство вынсьӧдӧ олӧма йӧзлысь ва кузя лэччӧм. Татшӧм турпоходъяс лоисны нин традицияӧн и арлыдаяслы бур козинӧн. Пока, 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 пока. До свидания. Анастасия Тюрнина, Владислав Кульчицкий, «Юрган» телеканал, Кӧрткерӧс район.